Бир туугъан. Ма, былай боллукъ эди сени артынг. Хы, тюшдюмю къолгъа къыз? Не, джукъ айтмаймыды? Огъай, айтмайды джукъ, тилин джутуб къоймагъан эсе. Энди кесигиз бир кёрюгюз. Да. Быллай джигит къызла. Бизге да керек элле. Сени бизни бла ишлеринг келмеймиди? Биз джанынгы да сакъларбыз, сеннге чин берирге да боллукъбуз. Не, сёлеширинг келмеймиди? Къайда турчунг, Абай? Уруб башынгы чачыб къояйым. Къара, къара! Джукъдан къоркъма, бетсизге. Тохта, мен сени башха тюрлю сёлешдирейим. Партизанланы саны ненчады? Къалайдады джыйылгъан джеригиз? Айт дейме мен сеннге! А! А! Полицай! Бери чаб! Суу чабдыр! Къуй юсюне! Саумуду? Къуй энтда! Къуй! Мен сеннге айтдырлыкъма. Къанынг тёгюб айтдырлыкъма. Кимди тамадагъыз? Ёлтюр! Залим эсенг, ат да ёлтюр! Къоркъмайма сизден, шайыма да санамайма! Полицай! Ары къора муну былайдан! Эй, Зиданнга акъыл джарау тели башына! Не этсегиз да, мурдарла, мен сизден къоркъмайма. Менича тенглерим кёбдюле. Къоргъан бизникиди, биз къорларыкъбыз. Шайтанлы! ёлелле. Ана табылмай аскерде. Къартымы алып, эсге тюшюре, намыслы балам ёлгенди деп, уллу Хорламны байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Уллу Хорламны байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Ойнагъанла: Къарачай шахарны алтынчы школну окъуучулары. Къочхарланы Рамиль. Хапаланы Рамиль. Кунчаланы Амин. Хапаланы Малика. Жаптоланы Малика. Кийикланы Алима. Ёзенлени Малика. Бошияланы Милана. Лайпанланы Амина. Эмда Залихан. Жуккаланы Амина. Прошу остаться на сцене, ребята. На сцену приглашается Хапаев Муса Халисович для вручения диплома Министерства образования и науки Карачаево-Черкесской Республики лауреатам Республиканского фестиваля школьных театров «Живая сцена-2025», посвящённому Году защитника Отечества. Карачаевский городской округ, школа номер